Ma tongo. Tam babu. Nono kayan chwra naikha. Tabuk yang yang ta guri tabuk. Tabuk din haima tabuk. Ta bor han thwi tongbaio. Do. Ao, ao, babu. Ang khero thang phaiya na. Muni no maisi tongni na. Nogo siring tong do, yang ta thang to tabuk. Ao. Thangkha siring tongni. Tabo tam khainai ka, baba ani bana bwsala naikhibka. Tabuk Tuton no sakhe bo, tam hwno Tuton bo. Call se khaima nai. Hello Tuton, nang bai malai de mano? Ang bo tamo aphuru Tutonni bwkhano bujiya wngkha. Ang no uansukna rwngliya na. Tamo hothat khe hinkha sa jani man, tamo kok tong sadi. Khwnadi jani man, ang nono kok thangsa khe ta joli di. Ani babu song, ani bagwi chwla naikha, ano nakar sidi. Tamo hama kok abo jani man? Obono kubui kok. Ba nano yakarwi thangsini haida jani man? Ba nano tamo tiyo baya hakung baya khai kalangkha. Nok kunani yongla siphuru hai khe. Ba bwsano odoi modoi khai kalangkha. Susmita no aphuru request khai phuru ang gosi khe nung thungo. Tamo chwrai bi thangsel bo, ang kher thangsani. Tamo chwrai khai thangsini. Hakire, ang bai song ses wngkha. O chwrai no ang nogo phai songno. Ta bi thangsel ma tongno. Babu dol rok phai ni dol rok kisa man thangsel. Nono ang saya da, ta thani ni ya. Nok asui tongni. Tamo singya kuri phaikhe tamo. Oi, tamo kwchak khai, bora bora yana sini yama. Tamo singya kuri phaikhe ni yana sini yama. Nogo tongni. Nono temo chwla no kaiya no. Nono chwla kai thanga kire, ni babu naisrong se. Ta thang no, ano chwla bai. Ang piyang bunya na. Nogo tongnai, asuli tongnai nogo. Siring se tongnai. Ta thani ya ya. Siyari bana yakhre kalang thangkha. Susmita no request khai phuru ang gosi khe wngkhamu. Teisa Susmita se mwkhang biye hai khe text khaima naiganai kha. Tamo online tong teibo naiya sila Susmita bo. Text bo khaijak kha, nobo naiya. Tabuk naiya khe le ani opoma nang sukha. O, Tuton si text khai tong le, reply siri ma rwgwnai. O, Susmita reply rwkha, yes! Tam kok sadi. Kok khe haise Susmita. Tabukno sana phano bahai khe sasina lachima singcha. Nana teisa jora dari man phino. Hai nini bwrwi tongo hwnma khe? Thikno agi tongo ani bwrwi, tabuk bono yakarwi kwlangkha. Onyo chwla bai kaijakna bo tabuk. Nana teisa jora dari man phino. O, kubui diba nwng ulo ano yakarwi rok kwlang philesa? Kubuino. Ang amtwi rokno bisa se chaliya, nwng ano chalak rok khai glak na bwla. Ehe, what promise no? Hindi akon. Ari, ang chamung sabo tai tongo sre. Ang mo kharungwi nai. Ang bwsa kai tongmane. Ang kaibo tongnai se. Ang oni chwla kai phai se. Ang mulai tong sre bo. Bono chamung chamung ang phai bui phone do. Ari. O, babu nwng phaikha? Tamni kasar babu no? Dogani kisa bathama tong habla. Ang babu khapai ye. Babu nwng tam sana? Kun saya babu, twi khe twi se kisa nahadi. Ma to, twi kisa twi hada. Ora sok phai. Nono ang samani phaikha. Ma to. Tam babu. Tini thekamo ni side do. Au. Taba nai do. Kam khe tongnai do. Than nogo than thani. Bo tei kisa kok sao na. O bazar ma sano kai tai nai. Dong, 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 tor, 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 tor. Tam babu, imang nugwi tongkhe tamo. Nono bazar ma sano kai pai nai, jati. O, 12 maso ba, bakhe kaijaknai sila babu. Kai mano, abo sano no, kai miya hiya. Bosok laki rok se kaijak bole. Kai mano, no siya. Nwng ba nini chamiri no swi si swmai tong si bole swi. O, ano abo hamjak se hwno. Ano ta swi jak hwn. Hamjak se hwno. 12 maso no kai khe kaham bo. Hai phano 12 maso le wngya ta. 12 maso kai khe tang ba. Ang khe kono poso pakhi rok kaijak phuru rogo kono kaijak phai ang khe. O time o se bui kaijaknai kwrwi, o bosorogo. Ang khe nono 12 maso no kai painai. O 12 maso no somno kwlai, kabui bo kwlai, sosa bo kwlai. Nono 12 maso no dong, o tong dong dong, o tong dong, tor, tor, tor. Tamo babu tal suya ba, tamo mirka bung manjak de, saimaliya. Tor, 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 dang, a dang, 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 a dang, dang, dang. O 12 maso no kai painai. O 12 maso kaijak hwnkhe jinis potro kwrai khe mano, sochora kwrai khe mano. Rang bo teisa kom habo. O bosor no kai painai, o 12 maso no. Dong, o dong, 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 o dong, dong, dong khe. Dong, o dong, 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 o dong, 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 o dong, dong, dong. Tor, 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 tor. Dong, o dong, dong, dong. O 12 maso no kainai khe kainai. O 12 maso no kai khe hwnkhe jinis potro dam kom. Sochoro dam kom, kabijo dam kom. Rang bo tei kaisa kom habano. Dong, o dong, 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 o dong, dong, dong. Gung, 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 gung. Babu. O 12 maso kai maya man nwng bujiya da tamo? Kai mayo. Agw. O 12 maso kai maya na. Ang pogwi tongkha. Dong, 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 tam dong, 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 babu no. Kunu ya, babu no. Tangwi chalwi thangkha nwng ang bai, ani chukno. Tangwi chalwi thangkha nwng ang bai, o ani chukno. Maya hwnwi kesabo nini khao ba kwrwi khada. Maya hwnwi kesabo